Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito hoti. Āhuti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūratova āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vasalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā aggikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Na cāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu, yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kho da no upanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vippannadiṭṭhi māyāvī, taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo da pāṇāni hiṃsati, yassa pāṇe dayā natthi, taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti parirundhati gāmāni nigamāni ca, Niggaho samaññāto tañjaññāvasaloyite. Gāme vā yadi vā araññe yaṃ paresaṃ mama hitaṃ. Teyyādinnaṃ ādiyati tañjaññāvasaloyite. Yo have hīnamādāya cujjamāno palāyati. Na hi te hīnamatthīti tañjaññāvasaloyite. Yo ve kiñcikka kammyatā pantasmiṃ vaja taṃ janaṃ hantvā kiñcikkamādeti tañjaññāvasaloyite. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro sakkhiputto musābrūti tañjaññāvasaloyite. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu paṭidissate sahasā sampiyena vā tañjaññāvasaloyite. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayobbanaṃ pahūsanto na bharati tañjaññāvasaloyite. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ hanti roseti vācāya tañjaññāvasaloyite. Yo atthaṃ pucchito santo anatthamanusāsati paṭiccannena manteti tañjaññāvasaloyite. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ mā maṃ jaññāti icchate. Yo paṭiccannakkammanto tañjaññāvasaloyite. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ mā maṃ jaññāti icchate. Yo paṭiccannakkammanto tañjaññāvasaloyite. Yo ve parakulaṃ gantvā bhuttvāna suvibhojanaṃ āgataṃ na paṭipūjeti tañjaññāvasaloyite. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vanibbakaṃ musāvādena vañceti tañjaññāvasaloyite. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhatthakāle upaṭṭhite roseti vācā na cādetti tañjaññāvasaloyite. Asataṃ yoda pabbrūti mohena paliguṇṭhito. Kiñcikkaṃ nijigiṃsāno tañjaññāvasaloyite. Yo cattānaṃ samukkhaṃse parañca mavajānati. Na hi no sena mānena tañjaññāvasaloyite. saṭho ahiriko anottappi, taṃ jaññāva salohite. Yo buddhaṃ paribhāsati, atvā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, taṃ jaññāva salohite. Yo ve anarahāsanto arahaṃ paṭijānati, coro sabrahmake loke, esa kho vasalādamo. Ete kho vasalā vuttā, mayā vo ye pakāsitā, na jacchā vasalo hoti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāko, mātaṅgo iti vissuto, so yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahu, so devayānamārūhya, virajaṃ so mahāpathaṃ. Kāmarāgaṃ virājetvā, brahmalokūpattiyā, nānaṃ jāti nivāresi, brahmalokūpattiyā. Ajjhāyaka kule jātā, brāhmaṇāmantабandhuno, te ca pāpesu kammesu, abhinnamupādissare, diṭṭheva dhamme gārayhā, samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti, duggacchā garahāya vā, na jacchā vasalo hoti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo ti. Evaṃ vutte aggika bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama, nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito, esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ gotamo dhāretu. Ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gataṃ te. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito hoti. Āhūti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūratova āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vasalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā aggikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Na cvahaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: ca kodano upanāhī ca pāpamakkhi ca yo naro vippannadiṭṭhi māyāvī taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo dapānāni hiṃsati, yassa pāne dayā natthi taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti parirundhati gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto taṃ jaññā vasalo iti. Gāme vā yadi vā raññe yaṃ paresaṃ mamahidaṃ, teyyādinnaṃ ādiyati taṃ jaññā vasalo iti. Yo have hīnamādāya cujjamāno palāyati, na hi te hīnamatthīti taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñcikka kamyatā pantasmiṃ vaca taṃ janaṃ, hantvā kiñcikkamādeti taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro, sakkhiputto musābrūti taṃ jaññā vasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu paṭidissate, sahasā sampiyena vā taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayobbanaṃ, pahūsanto na bharati taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti roseti vācāya taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthaṃ pucchito santo anatthamanusāsati, paṭiccannena manteti taṃ jaññā vasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ mā maṃ jaññāti icchati, yo paṭiccannakkammanto taṃ jaññā vasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ mā maṃ jaññāti icchati, yo paṭiccannakkammanto taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā bhuktvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti taṃ jaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vanibbakaṃ, musāvādena vañceti taṃ jaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite roseti vācā na cādetti taṃ jaññāvasalo iti. Assataṃ yoda pabbrūti mohena phaliguṇṭhito. Kiñcikkaṃ nijjigīṃsāno taṃ jaññāvasalo iti. Yo cattānaṃ samukkhaṃse parañca mavajānati na hi no sena mānena taṃ jaññāvasalo iti. Rosako khadariyo ca pāpiṭṭho maccarī saṭho ahiriko anottappi taṃ jaññāvasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati athavā tassa sāvakaṃ paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā taṃ jaññāvasalo iti. Yo ve anarahā santo arahaṃ paṭijānati coro sabrahmake loke esa kho vasalādamo. Ete kho vasalā vuttā mayā vo ye pakāsitā na jacchāvasalo hoti na jacchā hoti brāhmaṇo kammanāvasalo hoti kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāko mātaṅgo iti vissuto so yasaṃ paramaṃ patto mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ khattiyā brāhmaṇā bahu. So devayānamārūhya virajaṃ so mahāpathaṃ kāmarāgaṃ virājetvā brahmalokūpattiyā. Na naṃ jāti nivāresi brahmalokūpattiyā ajjhāyaka kule jātā brāhmaṇāmantabandhuno. Te ca pāpesu kammesu abhiṇhamupādissare diṭṭheva dhamme gārayhā samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti duggacchā garahāya vā na jacchāvasalo hoti na jacchā hoti brāhmaṇo kammanāvasalo hoti kammanā hoti brāhmaṇoti. Evaṃ vutte aggika bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama, Nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekaparyāyena dhammo pakāsito, esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu. Ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.